Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I ja pe kita ringan, tetap kejuah-juahen si lit man banta. Mari sibenaken ka mulihi bahan PJJ-ta i bas paksa enda. Sebelum silakoken PJJ-nta, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden nomor 399, siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sura puji Tuhan alu ukur ras tendinta. Sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, tetap i bas kerina dampar kegeluhen kami, i bas penemani Tuhan, janah pengarak-ngarakNdu seh asa genduari kami tetap ngaloken kesehaten, kami tetap ngaloken kejuah-juahen i bas kegeluhen kami. Kai ate kami bas paksa enda, Tuhan, maka ietehndu kami kerina keluarga, ate kami muji gelar Tuhan, janah pe i bas paksa enda ate kami megiken kerna kataNdu. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami, janah pe si masu-masu kerna kataNdu, gelahna arah kataNdu banci kami erlajar tetap i bas tuasi kami, gelah kami pe ngasup ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Ajari kami, bereken kami pengertin janah kepentaren guna ngangkai kerna kataNdu. Iendesken kami toto sembah kami i bas Kristus Jesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badiata, janah sibuka Kolose 3 ayat 1 seh 4. Kata Dibata iogeken kami jenda nari bagenda katana. Kolose 3 ayat 1 seh 4. Mate ntah nggeluh ras Kristus. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari la iidah doni enda sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus. Janah asum Ia teridah pagin, kam pe ikut teridah ras Ia dingen dat bagin i bas kemulianNa. Seh i jenda kata Dibata. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen i Tuhan, kejuah-juahen wari si sendah tetap ertambah-tambah tole si lit i bas paksa enda. Sigejap enda e me berkat pemasu-masun Tuhan i bas kerina kegeluhenta. Sope lenga si orati kerna kata Dibata. Selamat Paskah lebe man banta kerina. I bas minggu wari ntah pe tanggal 12 April, kita mperingeti kerna wari kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari. I bas kematenNa, Ia keke nuduhkensa maka selaku manusia janah pe selaku Dibata. Dia mati untuk manusia, janah Ia keke untuk manusia guna memenangken kuasa Dibata. Janah arah kekekenNa e teridah maka i je letak kuasa Dibata si banci menyelamatken manusia si enggo erkubang-kubang dosa. Ertina i jenda kepeken kekelengen i Tuhan, kita arah bahan PJJ-ta wari si sendah enda tetap ipersingeti amin gia Paskah si nderbih enggo sirayaken ntah enggo sipersingeti, enda banci mabai kita ku bas kegeluhen si mbaru. Amin gia situasita genduari i bas pandemi corona, pandemi COVID-19, maka la nguraki perbahanenta, la nguraki kegeluhenta mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi, bas paksa enda tetap kita ngataken bujur kekelengen i Tuhan. Kata Dibata si seh man banta, temana e me ipekeke ras Kristus. Ipekeke ras Kristus. Kekelengen i Tuhan. Adi siinget, pernah nge ndia kita ndabuh, ntah pe guling arah kereta nari, ntah itabrak kalak, ntah iserempet kalak, atau ntah ndabuh arah sepeda nari, atau dari mana saja pun. Kekelengen i Tuhan, adi pernah kita ndabuh, tentuna mesui kal siakap. Enggo mesui, pastina adi ndabuhta e secara parah, tentu kita pasti terluka. Tapi i bas kinisuinta, adi litlah kalak si mpekeke kita, kita la berlarut i bas kinisuin. Kita la berlarut i bas ndabuh. Tapi i bas kalak si enggo mpekeke kita iberekenna tan, "Mari, gelahna kusampati kam," nina. Tedis me kita, janah tambah-tambahna adi mehuli ka si nampati e, itambarina ka, iberekenna ka minak, iberekenna ka obat merah i bas luka-lukata, ia tambah kal malem ateta. Secara manusia, maka kalak si nampati kita, kita akan bagaimanapun ceritanya, secara spontan kita akan berterima kasih. "Bujur ya, Nak," ninta. "Terima kasih," ninta. "Ja rumahndu?" adi la sitandai ia. Kekelengen i Tuhan, ipekeke ras Kristus. Adi ndai ilustrasi bahan kami, ketika kita jatuh, ada yang menolong kita, lit si nampati kita. Riah kal ukurta. Kekelengen i Tuhan, paksa si genduari kita ndabuh kerina, ndabuh ku bas kubang dosa, ndabuh i bas maut nari. Kai nina Dibata? La banci lang Manusia si erbahan dosa harus mati, harus lit i bas kematen dosa. Kekelengen i Tuhan, perban kekelengen Dibata, kekelengenNa si berlebih man banta tinepaNa, iberekenNa man banta. Cara gelah kita la ndabuh lalap terus-menerus ku bas dosa, gelah kita la lalap banci mate i bas dosa. Kekelengen i Tuhan, kai nina i bas perikopta, mate ntah nggeluh ras Kristus. Ate Dibata gelah mehuli min kegeluhen manusia si itepaNa e. Amin gia ikatakenNa, manusia si ndabuh ku bas dosa arus iukum, tapi Dibata i bas paksa si enda. Ia mereken AnakNa si Tonggal gancih dosata. Em kondisita si ndabuh ndai. Kerina manusia enggo erdosa, la lit si la erdosa. Kerina erdosa. IsampatiNa kita, maka gelah kita terselamatken. E maka seh temata i bas paksa enda, ipekeke ras Kristus. Kekelengen i Tuhan, surat Paulus nandangi perpulungen si lit i bas Asia Kitik, tepatna i bas kuta Kolose. Kai nina ndai man perpulungen Kolose? Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka daramilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata. Kekelengen i Tuhan, selaku kalak si erkiniteken, hal si harus siinget i bas kegeluhenta si la banci langna ketika kita melakukan aktivitas. Kita harus menginget maka kita enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Mengenang Paskah, mengingat Paskah, enggo iselamatken arah Jesus Kristus nari. Paulus ngatakensa enda man kerina perpulungen Kolose, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus," nina. Engkai maka ikatakenna enda? Sebab i bas paksa si perpulungen Kolose memiliki problem, memiliki permasalahan, memiliki tantangan hidup yang luar biasa. Kai problem, tantangan kehidupanna? E me, ketika perpulungen berhadapan dengan guru-guru perguak. Ketika perpulungen didatangkan dengan kata si la rehna arah Dibata nari. Artina, lit piga-piga paksa si rehen kalimat-kalimat atau ajaran-ajaran si mengajuk gelah mengikut ku bas ajaren guru-guru perguak. Kai saja contohna? Ikatakenna i jenda maka pengajaren guru-guru perguak enda ngajarisa gelahna banci nembah ku bas kuasa-kuasa si lit i bas awang-awang. Banci nembah man kesah-kesah si lit i bas doni enda. Janah pe manusia banci ikataken guru-guru perguak enda selamat ketika menjalankan peraturan-peraturan si lit i bas paksa si peraturan adat istiadat Jahudi. Bage pe si ikatakenna paling tidak harus patuh nandangi adat sunat si lit i bas paksa si. Artina nuduhkensa maka lit piga-piga hal si harus la banci lang ilakoken i bas doni enda guna ngerembakken diri man Tuhan, guna deher man Tuhan nina i bas guru-guru perguak. Melala syarat si ikatakenna ndai. La banci lang arus nembah ku awang-awang. La banci lang arus nembah ku kesah-kesah manusia si khusus. La banci lang harus mematuhi peraturan adat istiadat kalak Jahudi bas paksa enda. La banci lang harus isunat lebe, maka ikataken i je me ia Anak Dibata. Kekelengen Tuhan, si banci siukuri, maka ikataken Paulus paksa si enda, janah ipersingetina, "Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. Kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus." Ngangkaisa maka i bas kegeluhen kalak si erkiniteken harus selalu mengingat bahwa kita sudah dibangkitkan. Peristiwa Paskah enda mabai kita gelah kita banci ndalani kegeluhenta alu bersemangat, alu kekeken Jesus si enggo iberekenNa. Ertina, kita melakukan segala sesuatu alu kemenangen. Amin gia, bagi si ikataken Paulus ndai, melala paksa si e situasi keadaan yang menentang Kata Dibata. Situasi e erpenulak nandangi Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, Paulus ngajarisa, maka bulatkenlah ukurndu ku bas erta-erta si i Surga. Bulatkenlah ukurndu. Kai nina Paulus enda? Enda jadi gegeh, jadi hal si banci nambahi kiniteken. Sebab kai? I jenda kepeken kekelengen Tuhan. Si pertama ndai, ketika kita harus mengingat kuasa Tuhan si enggo mpekeke kita i bas si mate nari, janah pe bangkit mulihi i bas kegeluhenta. Si peduaken, la banci lang kita harus mbulatken ukur. La banci beragu-ragu, la banci pesuak kai gelarna si katakenta usur, la banci wari-warin, la banci si kataken maka sendah aku erkiniteken pagi lang. Tapi terus-menerus enda harus kal iperjuangken. Nina ndai, bulatkenlah ukur. Endam si kataken Paulus nandangi Kolose. Sebab melala situasi e erbahansa ukur pe monce. Ukur monce, janah seh ketika kita ukurta pe monce, kita kiam, lari dari apa yang Tuhan mau, kai si isuratken Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda, Paulus atena nuriken maka kita harus mbulatken ukur, punya komitmen i bas erkiniteken, punya keputusan yang baik i bas ngikutken Kristus. Janah ikataken dalam hal kai i bas mbulatken ukur nina i bas paksa si e. Katakenna, i bas paksa si e mbulatken ukur nandangi erta-erta si i Surga. Kekelengen Tuhan. Erta-erta si Surga berbeda dengan erta-erta doni, berbeda dengan erta rumahta, berbeda dengan erta gereja. Adi erta gereja melala hal si nehen, bagi mimbar kitik, mimbar galang, ntah pe pohon Natal, ntah pe bunga hiasen, ntah pe pot bunga, meja, hiasen gaba-gaba. Kerina enda e me erta gereja. Kekelengen Tuhan, erta surga, kai si katakenna e me kerna si mehuli. Enda si mehuli enda teridah arah perbahanen. Erta-erta i surga la terjeng barang-barang, tapi erta-erta i surga enda e me perbahanen. Perbahanen. Erta-erta i surga enda banci sidarami, banci silakoken ketika kita enggo ngejapken kekeken arah Kristus Jesus nari. Erta-erta i surga e la ilakoken secara egois, tapi secara rendah hati, alu ukur si meciho, alu ukur si meciho, alu ukur si bersih, la lit si terbuni. Kekelengen i Tuhan. Bagi ilustrasita ndai, maka ketika lit kalak si nampati kita, kita seharusnya mengucapkan syukur. Kita harusnya mengatakan bujur, "Terima kasih ya," bage. Kekelengen i Tuhan, Paskah enda nuduhken makana kita enggo isampati Kristus. Adi nina Paulus ndai, kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus. E maka daramilah erta-erta si i surga. Ndarami erta-erta i surga enda tanda maka isuruh i bas surat enda perpulungen Kolose rikut kalak erkiniteken, maka kita harus berterima kasih. Berterima kasih kepada Kristus, ngataken bujur i bas Kristus arah perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli enda ngajuk kita, gelah kita ngasup nuduhkenca maka aku enggo ipekeke oleh Kristus, aku sudah dibangkitkan oleh Kristus. Jadi, i bas paksa enda, tetap sidarami erta-erta si i surga, tetap kita ngatakenca berterima kasih kepada Tuhan. Amin gia melala situasi kondisi si erbahanca kita kote, si erbahanca kita harus erbebe i bas ukurta, si erbahanca kadang kita la ngukuri wari ke depan. Kekelengen i Tuhan, rikut i bas hari ulang tahun KAKR 130 tahun. Kai si ilakoken kita? Kai si banci ilakoken kita i bas paksa pandemi corona enda guna ngatakenca man Dibata bahwa kita menghargai anak KAKR? Hari ulang tahun anak KAKR 130 tahun. Kekelengen i Tuhan, i bas situasi si genduari, perayaan memang la banci silakoken secara bagi si biasana. La banci sibereken kue tar, kue bolu man anak-anak KAKR-ta, gelah ngatakenca selamat ulang tahun man anak KAKR-ta seluruh i bas GBKP enda, khusus i bas runggunta. Kai si banci silakoken, e me ngajari tetap anak KAKR-ta, ntah lit i bas rumahta enda, i bas paksa si enda anak KAKR si sangana dalam pertumbuhan. Anak KAKR adalah anak yang sudah dibaptis. Anak KAKR-ta genduari sangat perlu idampingi, khusus i bas pertumbuhenna, i bas ia langa banci sekolah i bas paksa enda. Kita me guru, orang tua me guru i bas paksa si banci ngajari guna hal si mehuli. Bagi si kataken ndai, si banci ngajari kerna erta-erta i surga. Kita me guru si utama i tengah-tengah jabuta, gelah banci ngarahken anak-anak KAKR-ta. Khusus i bas paksa si enda, enggo nge kira-kira kita i bas rumahta masing-masing, ketika kita berdiam di rumahta, si nehen situasi si banci mengajari anak KAKR. Ntah misalna, tiap pagi-pagi biasana ia buru-buru sekolah. I bas paksa enda siajari mulai genduari gelah banci ertoto ras-ras, ntah ertoto sekalak-sekalak i bas ia enggo medak. Janah pe peran orang tua i bas paksa enda, ntah banci ka pe siajak ka anak KAKR-ta gelahna ibahanna renungen, ntah kita si erbahan renungen singkat, gelah banci ngataken bujur man Tuhan arah renungen singkatta i bas erpagi-pagi. Bas berngi, banci ka kita ertoto ras-ras sebelum tunduh. Bage pe i bas aktivitas-aktivitas si lain, banci ka nge kita nuduhken hal-hal si mehuli, misalna ngajari ia i bas bahan-bahan sekolahna, i bas buku-buku sekolahna. La pe lit guru sekolahna, i je kita jadi guru sekolah. La sieteh, sidarami i bas Google uga carana ngajari anak-anak KAKR-ta. Melukah genduari guna ngajarisa, melala kepentaren si ibereken Dibata. Maka kekelengen i Tuhan, melala hal si banci silakoken, ntah sibahan ka kari bolu i tengah-tengah anak-anak KAKR-ta, i bas rumah per rumah, jabu per jabu. "Siapa yang ulang tahun, Mak, Pak?" nina kari. "Kamu yang ulang tahun." "Loh, aku kan nggak bulan ini, nggak tahun ini." Nah, kekelengen i Tuhan, kerina kita orang tua, banci sikataken, se-GBKP anak KAKR, kam anak KAKR, berulang tahun, nakku. Biasanya irayaken i gereja, genduari irayaken i rumah, nggak mengubah makna i bas hari ulang tahun KAKR. Jadi kekelengen i Tuhan, melala hal si banci silakoken i bas hari ulang tahun KAKR si 130. Janah enda nuduhkensa kita ngelakoken erta-erta si i Surga. La perkara doni, kerina perbahanen si mehuli, la perlu kepeken si ieteh kalak si deban. La perlu sikira sipertimbangken, tapi biarlah Tuhan yang mempertimbangkan, biarlah Tuhan yang melihat. E maka, i bas paksa enda, mari tetap semangat kita, tetap keke kita i bas tuasinta, sebab melala pengaruh si erbahansa genduari kita kote. Melala cara Iblis genduari ndarami cara gelah ula kita ndarami erta-erta si i Surga. Tapi gelah kita ndarami, nandangi perkara-perkara doni. Melala cara-cara si erbahansa kita ndabuh, si ndauh arah Dibata nari. E me, banci saja i bas ranan, i bas paksa piga-piga wari si lewat. Enda pe erbahanca kita banci sada sisi ndabuh adi la kita meteguh rukur. E me kerna pernah lit kalak ngatakensa i bas pandemi virus corona enda, ngatakensa, "Yah, terei virus covid enda, kita erkai pe lang nari," nina. "Pendahinta pe lolo, perbinaganta pe urak, si nukur pe la lit, mbiar kalak corona. Anak sekolah pe lanai sekolah, la kin enggo motu i," tina. Janah pe enggo mbiar kalak si nukur ku juma, nukur barangta, jambu-jambu kerina, enggo lanai lako. Bahkan turun ka pe hargana, la kin enggo kapndu bau terung e, nina. Enggo bau terung kerina e perbahan, sange harga terung, harga jambu seh 25 ntah 20 ribu bage-bage ngenca. Tapi bas paksa enda, harga jambu hanya sampai 10 ribu, ntah sampai 13 ribu, 14 ribu si mergana. Kekelengen Tuhan enda me kegeluhen manusia, enda me kuakap kegeluhenta pe masing-masing. Tapi i bas paksa enda penggejapen si bage banci sigejapken alu ukurta, gelahna secara positif kita menanggapi kerina e. Janah sada hal si la banci ntah pe si inget kami kal i bas kata-kata si ibelasken paksa si e. Ca kin Dibata e, nina. Kekelengen Tuhan, melala cara Tuhan untuk menempah kita kepeken, menempah kesabaren, menempah gelahna apakah kita ndarami erta-erta surga atau ndarami kerna persoalen-persoalen, perkara-perkara doni enda. Mari siukuri janah sigejapken kai si ibahan Tuhan, janah sipedauh kerina perkara-perkara doni si erbansa kita kote secara pribadi lepas pribadi. Enda bahan PJJ-ta i bas wari si sendah enda, tetap kita semangat i bas pandemi corona enda. Gelahna arah si enda ersemangatna kita mabai situasita enda ku bas pertoton. Ula lupa kita tetap ertoto i bas situasinta enda, janah siendesken kuga situhuna pengharapenta genduari, gelah ibegiken Dibata kerna sura-suranta janah ipertimbangkenNa. Bujur, mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami tetap ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Lias ateNdu tetap nemani kegeluhen kami seh asa genduari, maka banci kami ngoge janah pe megiken kerna kataNdu i bas paksa enda. Tuhan, kataNdu enggo melala ibegiken kami, tetap kami irembakken Tuhan, janah ipekeke Tuhan ras Kam, gelah ngasup kami ipekeke, bangkit, semangat kembali i bas kegeluhen kami. Amin gia situasi kami genduari, erbahansa kami kadang kote. Tapi tek kami, Tuhan, kekeken Tuhan i bas wari mperingeti wari si nderbih, enda mpekeke kami mulihi seh rasa lalap. Temani kami tetap, Tuhan, janah persingeti tetap kami, Tuhan. Turah kataNdu enda, janah erbuah kataNdu enda i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah kami, endesken kami man baNdu i bas Kristus Jesus. Amin. Mari sipedalan pengataken bujurta, janah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 194. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe, sidahilah penebus, cidat kita dame e. Begiken pendilona, mari ras kam kerina, si latih ras peluhna, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe, sidahilah penebus, cidat kita dame e. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami tetap bujur man baNdu. Kebaktin PJJ kami enggo erdalan alu mehuli. Kam Tuhan tetap si nuanken kataNdu si enggo ibegiken kami, janah si mereken tetap semangat man kami, gelah alu kuasa Tuhan, la kami lupa tetap er-PJJ megiken kata Tuhan si ngarahken kami ku bas kegeluhen kami si tuhu-tuhu. Bujur Tuhan, i bas pengataken bujur si enggo ibereken kami ka tole man baNdu, tek kami enda e me bekas perkuah ate Tuhan, janah pe pasu-pasu Tuhan tetap persembahen enda, gelah banci jadi sada bagin si merim i tengah-tengah gereja Tuhan, Bage pe Tuhan tetap si nambah tole rezeki kami masing-masing, janah mereken kesehatan man kami. Gelah arah si enda Tuhan ngataken bujur kami, janah pe pemasu-masun tetap erdalen i bas kegeluhen kami si berekenndu. Bujur ka pe Tuhan, i bas paksa enda kami ertoto ka. Banci penangkih kami, toto syafaat kami, i ja Tuhan i bas paksa enda ertoto kami sada keluarga, maka Kam Tuhan si masu-masu tetap keluarga kami, gelah banci kegeluhen keluarga kami sehat-sehat, banci ka kami nggeluh secara harmonis. Tuhan tetap si mpersada ukur kami amin gia melala hal si erbahan kami berbeda i bas pemikiren, perukuren, tapi tek kami i bas Kristus kami ipersada Tuhan. Bage pe ertoto kami Tuhan kerna kegeluhen kami genduari. I ja Tuhan i bas paksa enda pandemi corona tetap la erngadi-ngadi seh man kami. I bas paksa enda Tuhan si memulihken negara kami, Tuhan si memulihken perpulungen kami, gelah arah enda Tuhan banci kami melakukan aktivitas kami seperti biasa, banci ka kami erkebaktin ras-ras perpulungen Tuhan si enggo banci i bas gereja Tuhan. Gelah banci ka pe kami Tuhan ersada mulihi i bas perpulungen si tek nandangi Kam. Enda ketedehen ate kami Tuhan nandangi Kam. Bage pe ertoto ka pe kami tole nandangi tim medis si memeriksa kerina pasien-pasien si gejala corona, ntah pe pasien si enggo positif corona. Tuhan tetap si masu-masu, si mereken kesehatan man tim medis kami gelah ngasup ia nangani kerina pasien-pasien, alu kepentaren Tuhan banci ka pe ipepalem kerinana. Ertoto ka pe kami tole kerna kuta kami enda, kuta Runggun, kuta Sayum enda, Tuhan tetap si masu-masusa. Ja pe kami ringan i bas paksa enda, ntah kai pe gia dahin kami, Tuhan si menjauhken kami i bas virus-virus si la mehuli e, gelah arah si enda Tuhan tetap kami banci ngelakoken si ngena ate Tuhan. Enda toto pengharapen kami, endesken kami man bandu. I bas paksa enda pe ertoto ka pe kami, Tuhan, i bas kerina kai pe si lakoken kami, ntah pe kesalahan-kesalahan si ibahan kami, endesken kami man bandu, Tuhan si nambah tole perukuren kami, gelah banci kami erbahan perukuren si mehuli, perbahanen si mehuli i bas kegeluhen kami. Enda toto pengharapen kami, endesken kami man bandu, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari sope langa pertoton Tuhan. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 194 ayat si peteluken. Mari sidahi Yesus, berkatlah ras ku je. Ukurta tetap julus ndahi kesenangen e. Enggo me isikapken banta kap ingan e, je ingan si mulia, otalah ras ku je. Mari sidahi Yesus, berkatlah ras ku je. Ukurta tetap julus ndahi kesenangen e. Mari ras kita ertoto bagi pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi sialemi kami kesalahen kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.